Me kan enn pei azir koumsa, get par exanp lor tarif, Lasinn inn zis dir non. Wi. Non. Li pa pou marse. Rare earths, non. Nou trouve kouma li finn adres li a Prezidan Emmanuel Macron, par exanp, par rapor a drwa de dwann lor medikaman. Ena enn video ki ti pe sirkile an debi de set semenn, donk. Kouma dir, Lerop an zeneral, hein, inn pret li a enn destriksion par Letazini, an letap. So lekonomi inn detrir. Ou kone, tou dimoun kone ki se Letazini ki finn eklat sa Nord Stream gas, ki permet Lalmagn et enn gran lekonomi, e li enn pli gran lekonomi dan Lerop. Kan inn eklat sa, kou an term lenerzi pou Lalmagn, so prodiksion miltipliye par kat. Alor, zot inn aksepte. Lerla Venezuela, zot inn plizoumwin dakor. Wi. Plizoumwin. E lerla, aster la, ki rekonpans zot gagne pou zot fidelite? Trump anonse li pou pran, depi Danemark, li pou pran Greenland. Savedir, zame ou pa kapav, ou kapav lager kont sa selman par prinsip e lonette. Prinsip anver tou bann pei e lonette anver ou prop lepep. E isi, mo krwar nou bizin osi realize ki mo pou revinn lor Moris, me avan mo vinn lor Moris, mo ti pou kontan azout enn bout lor rol lepep amerikin. Sa baz MAGA, Make America Great Again, fer Lamerik revinn grandioz, sa baz la, tou dernieman, finn, dan enn fason etonan, ena enn gran riptir. Ou kone sa zenn om apel Kirk, Charlie Kirk, Charlie Kirk, ki finn asasine, wi. Li, kouma dir, reprezant sa lamas zenn dan ladrwat, dan ladrwat. Wi. Pa ti ena zenn dan ladrwat avan. Wi, wi. Me li, li'nn organiz sa, e li ti ena enn backing net tou bann pro-izraelien. Kouma dir, sirtou sa baz zionis kretien dan Lamerik, ti net deryer Charlie Kirk. Li'nn asasine, nou pa kone ki manier, me li'nn asasine dan enn moman kot depi kapav 6 mwa avan li mor, li ti pe koumans kritik Izrael. Alor, li pa toultan ki dimoun vinn deryer zot gouvernman kan li al inplike. Kan li'nn inplike dan sa zenosid la, osi direkteman. Wi. Trump inn perdi, perdi, perdi. E tou Trump so bann bayer de fon politik, tou, zot dan sa bann kan zionis. Ou kone sa kalite pozision la, li amenn dimoun de plizanpli pou vinn, kouma dir, enn payason pou seki ena pouvwar. Mo donn enn lexanp, hein. Moris inn reisi re-lager ek regagn enn desizion ki Chagos ek Diego Garcia pou Repiblik Moris. Nou fini gagne la. Wi. Alor ki nou oze al kont sa bann pwisans la, kont Lagrann Bretagne. Nou al kont zot. Wi. E kisannla inn soutenir nou? Venezuela. Kisannla inn soutenir nou? Bolivi. Kisannla inn soutenir nou? Linion Afrikin. Konpran la? Alor, mo pa kone si pa nou, nou pou zis pran soutien ar dimoun, lerla kan Lamerik pou vinn atak nou, kan li kapav sanz so lide kan li anvi. Si li pou atak Lalmagn, li pa pou atak nou. Lalmagn pa so gran, gran, kouma dir, mam kole. Me setadir ke Non, les mwa fini. Savedir, si li pou atak mem enn pei osi pwisan ki Lalmagn, insilte tou bann pei Lerop. Wi. E so bann asistan insilte zot plis ankor. Insilte zot divan zot figir. Menas pou pran Greenland ki, kouma dir, form parti dan rwayom Denmark. Li pa zis enn manm ordiner LOTAN. Wi. Souvan so bann kad ki sef LOTAN. Denmark, li enn gran, gran peto dan LOTAN. Me nou, nou bizin fer bien atansion ki si ou pena prinsip, ou fini ek nanye. Mo krwar Venezuela pou sok dimoun parski ena enn degre prinsip ki nou pou trouve dan lepep laba, me nou bizin zis gete parski kan nou pe get mem nou lintere, nou bizin get bien. Chan la inn bien koze. Loksidan pe tonbe, Lorian pe monte. Me si nou, nou atas li ek enn lanpir ki pe, kouma dir, bat fol koumsa, nou pe riske nou lavenir. Anplis, alor nou kapav e lor prinsip e rod enn fason pou ena bann pei ki non aligne ki finn ena avan, ki pa aligne ek sa lager ki pe pase. Nou ena bann lien komersial bien pros ek Lasinn ek Lenn. Bien pros. Nou ena boukou komers. Me vomie nou devlop kote Lest e kote Lafrik. E pa met sa kantite linportans pou, parski ou kone seki nou export boukou, par exanp, sou AGOA, zako. Li pa bien popiler sa, zot pa met li lao, lao. Me li plis ki bann textil, parski textil pa al kouma enn sel, li al dan trwa, kat divizion. Alor li, bann exportasion ki, kouma dir, pa enn gran fierte. Alor nou bizin bien vizilan seki nou fer. Par exanp, kan ena enn zenosid, sa osi ou pou get ou lintere? Kan ena enn zenosid, eski nou kapav get nou lintere? Eski Repiblik Moris, atraver sa gouvernman aktiel, pa'nn fer sa dan enn fason ki kapav, li'nn zis sa balans ki'nn permet kontigne touy Palestinien ziska zordi? Lefet ki sa gouvernman la, kan li vini, li'nn retir sa temwagnaz ki ti pou ale depi Repiblik Moris, ti fini lor azanda, pou al dir ki Izrael pena drwa pou li fer Palestinien krev defin. Lor sa ka la, ou retir ou lekip legal pou al donn temwagnaz, apel sa oral submissions. Me li enn laont, e kapav li'nn fer labalans. Ou pran pozision par prinsip. Depi toultan, inn pran pozision avek bann Palestinien. Me si enn gouvernman pa kapav pran pozision kont enn zenosid, me li grav. Li grav net. Li grav net. E si enn zour nou, nou sibir enn zenosid, nou pou kontan si tou dimoun zis get zot lavantaz ekonomik? Non, imin pa koumsa sa. Tou sa, kan nou koz sivilizasion pli bon ki barbarite, la ki nou ena enn swa. Ki nou anvi zis get egois ek nou lintere, lerla nou tou kreve dan enn lager nikleer. Non, nou bizin ena enn konpasion ek enn lamour ek enn dignite, ek enn dignite pou noumem e respe pou nou egal. Partou dan lemond, tou dimoun egal. Pena sa zafer, kouma dir, enn dimoun Izraelien, li vo komie Palestinien, non. Wi, se malerezman. Enn Amerikin, on dirait okenn Amerikin pa'nn mor kan inn al kokin Maduro ek so madam. Apepre 100 dimoun Venezuela e Kiba inn mor, apepre. On dirait koumsa ou koze lor imin? Non. Sa li enn mank de sivilizasion, sa li enn barbarite. Wi. E sa, sime ki nou pran, si nou zis get pou nou, nou bizin get pou prinsip anver deor, e nou bizin get pou, kouma dir, nou bizin explik dimoun isi onetman. Parski mo remarke sak fwa MMM lev enn bizbiz kouma li pe fer aster la avek Travayis dan sa lalians ki'nn galfate avan eleksion. Sak fwa li lev enn bizbiz, li lor bann pwin Air Mauritius, sipa Bank of Mauritius, sipa ki zafer ankor. Me an realite, seki pe fer sa gouvernman sibir, se li pa pe reisi pran bann pwin lor prinsip. Lor pansion, li'nn pretann pena enn kolonn reveni dan so bidze. Li'nn pretann li bizin ekout Moody's. Moody's inn dir li ou pa kapav ogmant ou reveni. Anfin. E nou, nou bizin krwar sa? Non. Sa bann gran zafer ki pe fer ki gouvernman, zot pa kapav al dan zot sirkonskripsion. E lerla, lor enn zenosid dan Moris, ou kone a ki pwin tou dimoun pran par Palestinien? Wi. Li masif soutien. Lerla, ou ena enn gouvernman ki pa dibout kont enn zenosid. Parski li inadmisib seki pe pase, sirtou bann zanfan, et cetera. Wi. E sa pe kontigne. Sa pe kontigne, ek liver, e dimoun anba latant, e plis ki 400 dimoun inn touye depi enn seselefe an septam. E pourtan, Netanyahu ti bizin konparet devan pou krim de ger, wi, li wanted. E pa zis sa, me Netanyahu ek sa lobi Izrael, li bien, bien for dan Lamerik par de zafer. Sa bann gran lobi kapitalis inn, kouma dir, infiltre par lobi zionis izraelien. E lerla, zot ena enn imans baz bann zionis kretien. Savedir enn espes ideolozi inpe farfeli ki Zezi Kri, kan li revini, fode tou bann Zwif inn pran kontrol de Izrael. Enn zistwar relizie ki invante, wi, relizie ki aster la zot pe met sa an aksion. E li dan sa baz la ki finn ena sa split, parski zot pa'nn dakor ek touy zanfan, kan ou dir touy zanfan. Koumsa zot inn vinn, finn ena bann gran lider dan sa mouvman la, kouma Carlson Tucker ek sa lot madam, ki inpe dan zafer konspirasion, me li ena sertin zafer li dir ki rezonab, Candace Owens. Wi. Me ena tout enn gran mouvman dan Letazini, mem dan so bann kote militer, ki pa dakor avek sa mank limanite. dan so leadership. E mo sipoze lepep amerikin pe sey sanz li, get inn gagn enn lemer sosialis demokratik dan Minnesota, ou pe dir, non? Non, mo pe dir dan New York City, aparti le premie, Zohran Mamdani, of course. Wi. Alor, li montre ki dimoun dan Lamerik, dan so pli gran lavil, inn vot pou enn lot kalite politik, enn lot kalite diskour. Enn lot kalite diskour, enn diskour sosialis. Sa ki inportan dan so eleksion. Ki cater pou bann dimoun, donk, ki, wi, vwala. E ki dimoun kapav pey so lokasion, li kapav gagn so manze, e li kapav kontrol so lavil. Sa ki nou pe dimande, pa plis. Ek enpe lape foutou, pa lager.